Nan dam cio hna maw? 2026 March 28 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawng a si. SSPC ralkap kut in Chinmi ngakchia 100 leng an nunnak a liam. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu kum nga renglo chungah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai pawl kut in kum 18 tang ngakchia Chinmi 106 an nunnak a liam kong Chin Human Rights Organization CHRO nih an thanh. 2021 kum February nikhat ah SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu ahhin SSPC ralkap nih Chinram chung i cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah kum 18 tang ngakchia 53 an nunnak a liam i SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai pawl nih hriamngan kahdohnak an tuahmi le bomb puahkehnak ruangah kum 18 tang ngakchia 38 an nunnak a liam. Cu pinah SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai pawl nih um loin thahnawnnak an tuahmi ruangah kum 18 tang ngakchia 15 an nunnak a liam. SSPC ralkap le an kuttang hriamtlai pawl kut in nunnak liammi kum 18 tang ngakchia Chinmi 106 lakah hin hnuk a ding liomi ngakchia zong an i tel tiah Chin Human Rights Organization CHRO nih an langhter. CDF Mara nih a voikuanak ralkap training tuah an timhmi ah i tel cio ding in sawmnak an tuah. Chinram Mara hmunram chungah hrambunh in khua dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Mara nih A ra laimi April ni 20 ni thawk in a voikuanak ralkap training tuah an timh i cu training ahcun a ngandammi paoh i tel cio ding in sawmnak an tuah kong Chinland Defense Force Mara nih nizaan March 27 ah cathanh an chuah. CDF Mara cu hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in a bawmh khawhnak ding caah biatak tein a cawlcang cuahmahmi phu kan si bantukin a ra laimi 2026 kum April ni 20 ni thawk in a voikuanak ralkap training tuah kan i tim. Cucaah SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in a bawmh khawhnak hnga le Federal Democracy kan ser khawhnak ding caah cu training ahcun a ngandammi paoh i tel cio ding in kan in sawm hna, tiah Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Mara nih an thanhmi ah an langhter chih. Pehtlaihnak phone number +91811 8942730. Chinmi tal in SSPC cunglei kahdohnak in tualchung mi 4300 deng an thi. Vanlawng awl phihpiak ding in ramkip an nawl. Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah SSPC ralkap cunglei kahdohnak in tualchung mi 4299 an nunnak a liam i SSPC ralkap sin ah vanlawng paoh phihkhampiak ding le ralkap phung a buarmi ruangah dantatnak pek ding in nawlnak an tuah kong Plotmani Camping BMC nih March 26 zan ah an thanh. SSPC ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lak hnu 2021 kum February thla in 2026 kum March ni 19 tiang kum nga renglo chungah cunglei kahdohnak voi 6986 tiang an tuah cang i ngakchia hna do in sualnak ngei lo tualchung mi 4299 an nunnak an liam. Tukum 2026 March thla chung lawngah hin SSPC ralkap nih a bu in thahnawnnak, cunglei kahdohnak voili an tuah i phungki le ngakchia hna tel in minung 200 leng an nunnak a liam chap. March ni 5 ah khan Pagu ramṭhen Cohci peng tualchung mi hna cu SSPC ralkap nih ralphaw i an tlaih hna hnu ah cunglei in bomb an thlak hnawh hna i ngakchia panga tel in tualchung mi 25 an nunnak a liam. March ni 8 zong ah An peng Dalacha hmunram i a ummi ULA/AA thonginn ah. SSPC ralkap nih cunglei in bom an thlak i thongtlami SSPC ralkap le tualchungmi fonh minung 116 an nunnak a liam. Cu bantuk ṭhiam in March ni 10 zongah khan Kachin ramkulh Bamaw peng Sinkhan khua i a ummi thil mansung an cawhnak hmun ah SSPC ralkap nih cunglei in bom an thlak i tualchungmi 30 leng an nunnak a liam. March ni 20 zongah khan Sagaing ramṭhen Kata khuapi i ralhruangmi hna an i dornak hmunpi sianginn ah SSPC ralkap nih cunglei in bom an thlak i ngakchia hna tel in minung 50 leng an nunnak a liam tiah BMC nih an langhter. Cucaah BMC nih ASEAN, European Union, EU le United Kingdom, UK tel in ramkip cozah nih hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap hi Myanmar ram cozah ah cohlan hrimhrim lo ding. SSPC ralkap sin i vanlawng awl a luhnak lam paoh phihkham piak ding le tualchungmi hna cungah ralkap phung a buar i thahnawnnak a tuahmi pawl hi ngolter i dantatnak pek ding in nawlnak an tuah kong Lord Money campaign nih an thanhmi ah an langhter chih. A luancia February ni 10 zongah khan Chinram Thantlang peng Tlangkhua ah SSPC ralkap nih cunglei in bom an thlak ruangah sualnak ngei lo tualchungmi paruk an nunnak a liam i ngakchia tal in minung pasarih nih hliamhma an tuar tiah theih a si. CDM nurse pakhat tlaihhrem in a thattu hna lakah aa telmi Pyusawhti Maung San an fimhlawm. Magway ramṭhen Oppo peng chungah ngandamnak sung in CDM a tuahmi nurse Mezumo a tlaihhrem i a thattu hna lakah aa tel vemi SSPC ralkap kuttang Pyusawhti Maung San cu meithal in an kah caah hmakhatte ah a thih kong Tayawadi pengkomh PDF Battalion 3802 Division 5 Black Tiger Guerrilla Force nih nizan March 27 ah phungning tein an thanh. March ni 20 zan suimilam pahra le cheu hrawng ah khan Oppo peng Teihmyoh khuakomh Angtukha sang i khuasami SSPC ralkap phuttang Pyusawhti Maung San cu Tayawadi pengkomh PDF Battalion 3802 Division 5 Black Tiger Guerrilla Force nih tlaih ding in a umnak inn ah an luhhnawh i a zaam caah an dawi i an kah tiah theih a si. A zaam ruangah kan dawi i meithal in kan kah caah hmakhatte ah a thi. A thimi Pyusawhti Maung San inn ah a rak um vemi Pyusawhti hruaitu pakhat zong a zaam ve caah kan dawi i meithal in kan kah ve ko nain anih tu cu a luat. Kan fimhlawmmi Pyusawhti Maung San hi a liamcia 2022 kum January ni 16 lio i CDM nurse Mizumo a tlaihhremtu SSPC ralkap pawl sinah khan aa tel vemi a si tiah Black Tiger Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. CDM nurse Mizumo cu Teihmyo khua ah hrambunhmi Khamaya 6 Battalion in SSPC ralkap pawl le atu i PDF nih an fimhlawmmi Pyusawhti Maung San nih hin an tlaihhrem hnu ah tuksapur in an rak thah tiah Tayawadi pengkomh PDF Battalion 3802 Division 5 Black Tiger Guerrilla Force nih an thanhmi ah an langhter. SSPC ralkap nih Major General Zaw Min Htun an dinhmun chung i Brigadier General Ye Ye Aung a thi. Hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap in chimnak nawlngeitu a simi Major General Zaw Min Htun cu SSPC ralkap nih an dinhter chung i IO ah Brigadier General Ye Ye Aung an thim kong SSPC ralkap a dirkamhtu thawngzamhnak nih an thanhmi pawl in theih a si. Major General Zaw Min Htun cu SSPC ralkap i Ministry of Information ah Deputy Minister a si i SSPC ralkap a dirkamhtu media pawl lehnak lei zongah chimnak nawlngeitu a si pinah National Defense and Security Council NDSC i Christian leader zong a si. A luancia March ni 20 ni i SSPC ralkap bawizik Mi Aung Hlaing a dam lo ruangah aa khuaihlaimi a phuanmi kong he pehtlai in chekhlatnak an tuah hnu ah atu bantuk in an dinhter hi a si tiah The Irrawaddy le Myanmar Media nih cun an langhter. Hi kong he pehtlai in SSPC ralkap i CDM a tuahmi ralbawi cheukhat nih cun Mathladi ah SSPC ralkap nih cozah thar i thimnak an tuah dingmi ahhin Zaw Min Htun hi Minister of Information siloah Minister pakhatkhat ah an thim ṭhan ko lai ti an zumh kong an chim ve. Online ah mihlen in tangka kawlnak hmun SSPC nih drone in an kah i Tuluk rammi pathum an thi, minung 10 leng hliam an tuar. Democratic Karen Buddhist Army DKBA nih an humhaknak hmunram chung i a ummi Karen ramkulh Myawaddy peng Khalule khuapawng ah tangka in lente i cawhnak casino an tuahnak hmun pakhat cu SSPC ralkap nih kamikaze drone pawl in an kah caah Tuluk rammi pathum an thi i minung 13 nih hliamhma an tuar kong Karen ramkulh thawnglaknak hrampi nih nizan March 27 ah an chim. March 26 zan suimilam hleikhat le cheu hrawng ah khan Democratic Karen Buddhist Army DKBA nih an humhakmi hmunram Myawaddy peng Khalule khua nichuahlei i a um i Cuntaw casino tuahnak cu timhcia tein SSPC ralkap nih kamikaze drone pawl in an kah caah Tuluk rammi pathum hmakhatte ah an thi i minung 13 nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah theih a si. SSPC ralkap nih kamikaze drone pawl in an kahnak hmun hi casino tuahnak hmun i a ummi online ah mihlen in tangka a kawltu ramdangmi an tam ngainak zung pakhat zong a si. Tuluk rammi pathum hmakhatte ah an thi i minung 13 nih hliamhma fak ngai in an tuar. Cu pinah an thilri tam ngai zong a rawk dih tiah Karen ramkulh thonglaknak hrampi nih cun an chim. Chaung peng kahdohnak ah SSPC ralkap pakua an thi, minung pakhat an tlaih. Sagaing ramṭhen Chaung peng Shathu khua ah tualchung mi hna umnak inn pawl a khangtu SSPC ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an kah hna caah SSPC ralkap pakua an thi i minung pakhat an tlaih kong Tanlawati Kawlum BLDF nih nizan March 27 ah an thanh. March 22 chun ah khan Chaung peng Shathu khua ah umhmun a khuar i tualchung mi hna thilri a firtu le innlo a khangtu SSPC ralkap pawl cu Burma Liberation Democratic Front BLDF Chaung peng Pakapha le Special Force 11 tal in tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah hna tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ahcun SSPC ralkap pakua an thi i minung pathum nih fak ngai in hliam an tuar pinah SSPC ralkap pakhat zong kan tlaih khawh tiah Tanlawadi Kawlum BLDF nih an thanhmi ah an langhter. Online in PDF ṭhippheitu le ralkap tlakter dingah mino hna tlaitu khuabawi pahnih an fimhlawm hna. Naypyidaw Takong peng ah mino hna a tlai i SSPC ralkap sinah hramhram in ralkap tlakter dingah a kuatu Thandabin khua ah khuabawi a ṭuan liomi Aung Caw le Obu ramṭhen Tekong peng chungah online in PDF pawl a hrocer i a ṭhihphaihtu Myaung khua ah khuabawi a ṭuan liomi Zaw Min Chu tualchung PDF nih an fimhlawm hna kong tualchung PDF nih phungning tein an thanh. March 25 zinglei suimilam 9 hrawng ah khan Takong peng Yangon Mandalay lampi cung i a ummi Thandabin khua ah khuabawi a ṭuan liomi Aung Caw cu hramhram in mino pawl a tlaih hna i ralkap tlakter dingah SSPC ralkap pawl sin i a kuat lengmang hna ruangah tualchung PDF nih a umnak inn ah tlaih ding in an luhhnawh ko nain a rak hrocer hna i khuabawi ka si tiin a tlerhkhonh hna ruangah meithal in an kah i hmakhatte ah a thi tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in March 25 chun suimilam 2 hrawng ah khan Tekong peng Nyaung khua ah khuabawi a ṭuan i khualchung PDF pawl a zuamcawhtu hna le a ṭhihphaih lengmangtu hna lakah nu bik a simi SSPC ralkap kuttang palik pakhat i a pa Zaw Min cu tualchung PDF nih a umnak inn ah an luhhnawh i meithal in an kah caah hmakhatte ah a thi tiah theih a si. Mandalay ah diesel datsi an chiahnak inn pakhat a kaang i ngakchia pakhat a thi. A nu hliam a tuar. Mandalay ramṭhen Maha Army peng Hyawe sang number 87 le number 37 lamkarlak i a ummi diesel datsi an chiahnak inn pakhat a kaang i ngakchia pakhat zong mei nih a kangh chih caah a nunnak a liam kong chiaṭha bawmchantu phu nih an chim. March 26 zinglei suimilam pakua le cheu hrawng ah khan meikangh aa thawk hi a si i meikanghnak in nunnak liammi ngakchiapa cu Minkhan Maung kum 17 a si tiah an chim. An inn ah diesel datsi an chiah. A zuar zong an zuar tiin kan theih. Nunnak liammi ngakchiapa hi aa hngilh caah mei nih a kangh chih i hringtu a nu nih hliamhma fak ngai in a tuar ngai i a nunnak caah thinphang a si ti lem lo. Sizung ah thlopbul cuahmah a si. Atu bantuk in an inn a kanghnak a ruang bik cu datsi an zuar ruangah hin a si tiin zumh a si, tiah Chiaṭha bawmchantu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu bantuk ṭhiam in March 26 zinglei suimilam pariat le cheu hrawng ah Mandalay ramṭhen Pyobwe peng Suihman khua i a ummi diesel datsi an zuarnak dawr pakhat a kaang i minung nunnak liammi an um hraw lo tiah theih a si. March ni 8 zan suimilam 9 hrawng zongah khan Shan ramkulh chaklei Namphaka khuapi i number 6 sang ah umnak inn pakhat a kaang i kum 60 tarnu pakhat le kum 10 ngakchia pakhat tiin pitu hna pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Lungali Post thazaang kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Nikhat ni lei ah thawngpang thar ke kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.